Cov ntawm no yog lawv cov maj, lawv ua maj ua ntuag na. Txiav li no ces coj los ziab qhuav qhuav ces mam coj mus laws tawv. Laws tawv laib ces mam coj mus hau, mam coj mus ntxhua ua xov na. No yog nyob rau lub zos Hees Hos nyob rau nroog Xam Nwm. Tej ntawm Xam Nwm tuaj tom no 70 tawm kilomev na. Cov no yog ntuag yom. Ntuag na, cov no yog lawv ua xov, lawv muab laws, lawv muab laws no ces mam coj mus ntxhua los los yog mam hau? Es yuav ua cas thiaj li nws laib xim dab tsi xwb? Xim dawb xwb los? Es yog yus xav tau lwm xim ne yuav ua cas no? Cov kua rhauv na yom, kua rhauv yus tso qhov cub ntawd na, coj mus hau ces lawv muab cov no coj mus hau nrog rau ces mam tais tes cov tawv dub dub no tas ces ua cov qhov dawb xwb. Cov no mas lawv coj mus teev ua li no mas lawv coj mus txuas thiab, txuas yom, txuas li no thiab na yom. Coj mus sib txuas yom. Coj mus sib txuas lawm ces thaum ntxhua tas laib lub no ces mam coj mus cab los? Lawv mam coj mus cab, kaj ntev ntev ces lawv mam muab coj mus ua ntus ua ntaub. Neeg lub hlwb mas yog mus tshawb tej no qhov twg los? Qhov mas twb yog thaum ub lawv ua li os. Ntawm no kuv tuaj pom ib tug niam tais tab tom ua tiab yom. Koj hu cas no? Nej yog Hmoob dab tsi os? Hmoob Muas yom. Ntawm no cov hauv no yog dab tsi no? Ciab los? Ho cov dub dub no ne? Ciab thiab mas yog. Nej hais lus, ciab dab tsi? Ciab ntab, ciab ntab. Cov no yog cov ciab ntab na, coj los muab ua hau yom. Hau li no ces mam li muab dab tsi tub coj los rau no los? Cov txaij txaij zoo nkauj ntawm no yog muab cov ciab ntab coj los rhaub li no kom yaj yaj ces coj los kos rau xwb na. Lawv kuj ua tau zoo nkauj npaum li no thiab. Nej muab ua li no ne, daim taw tiab los yog daim lub cev tiab kiag os? Daim tiab, qhov no yog nyob hauv ko taw los yog nyob saum duav los yog nyob? Yog. Ua li no ne, muag ib tug li cas? Peb nuav es twb tsis zoo nqe, yog pub ua los cav es naav ua nuav xwb ces ib pem 9 xees. 9 xees? 5 xees los? Ua laib kiag ces muag 5 xees no yog ib daim tiab no puas yog? Nej puas laib muag thiab? Laib thiab los? Kuj laib muag zoo thiab yom. Tau nqi thiab mas ua no tej zaum ua nyuaj tsawv thiab yom. Cov no yog cov txaij txaij no yog ciab ntab nkaus xwb na. Yog qhov muag zoo zoo thiab ua laib thiab pob. Ib daim no siv sij hawm ho ntev mam li laib os. Yog pub cov cab no txua xwb ces peb hnub ha los. Peb hnub thiab puas yog? Ho cov ntaub no ne? Cov no yog ntaub maj xwb lauj puas yog? Cov no yog, cov no yog cov maj nej coj mus laws puas yog? Cov no yog cov maj lawv cog, cov no cog xwb lauj puas yog? Cog txiav los li no ces coj los ziab los? Ziab qhuav mam laws. Cov hlab cov tawv maj coj los ua laib zoo nkauj mus no na. Cov no ntsia mas zoo nkaus li twb tsis yog cov es ntawd li na. Coj los hau tas ces mam coj los mus ntxhua no los? Cov no ces nto lo lawm puas yog? Nquag nquag mas thiaj ua tau cov tiab no hnav thiab yom. Cov tawv ntoo ua laib xov zoo nkauj mus no na. Cov no mas tseem khov tshaj cov nram tab laj na cov no na. Ces koj twb ua laib thooj no los? Tshuav qhov tom no yom? Ua tau zoo nkauj kawg mas. Ib daim no tsib xees na. Leej twg ho, koj puas ua laib ntau ntau daim cia? No ua muag tas tsis laib yom? Yog los. Yog, yog. Ua laib ne mam muab daim ntaub tiab coj los lo rau los? Muab cov, koj tias muab cov twg laws no? Ces nws tseem tshuav cov kab los yog li na? Tseem tshuav tej kab tej kab yog. Puab rau cov tej kab tej kab no no yog. Tsis muaj ib daim lo laib ne yog. Zoo nkauj kawg mas. Tej yuav siv sij hawm me ntsis na. Kuv nyob Xais Xum Npus no. Tuaj ua hauj lwm hauv nej zos no. Cov ntawd yaj yaj ces mam coj los tub coj los ko ko rau xwb yom. Twb yaj yaj lawm koj sim ua kuv saib saib. Tus niam tais no tab tom yuav ua daim tiab no hnav. Daim no ne koj xav tias koj yuav ua muag los yog yuav ua hnav? Yog, ib daim no tsib xees, leej twg ho xav yuav no los ho tiv toj tuaj rau lub zos Has Hos yom. Qhov koj kos kos ko yog kos ua dab tsi? Ua nyuaj kawg thiab yom. Neeg lub tswv yim mas nyias muaj nyias lub tswv yim li na. Ua li no xwb na. Mas kos, thaum koj ua laib li no tas no ces koj mam ua tig li no puas yog? Ua laib cov zoo li cov tom no na. Yuav yog siv cab ntab xwb mas thiaj laib puas yog? Yuav yog siab ntev ntev mas thiaj ua tau tiab hnav, leej twg tsis nquag tiag tiag ua tsis laib tiab hnav thiab ne. Yuav mus pib daim tiab no mas yuav mus cog maj, ua maj ua ntxuag los mus siv sij hawm li ob peb lub hlis thiaj tau ib daim tiab hnav thiab. Maj no ne, nws cog siv sij hawm mus li cas mam li zoo hlais zoo txiav? Peb hlis puas yog? Koj li muaj hlais lug zab li nuav qhuav qhuav ces koj li muaj laws. Tim nej no xav tooj muaj xam nyas thiab yom? Yog muaj neeg yuav no koj kuj ua muag thiab lauj yom? Koj ua ib daim no koj siv sij hawm li pes tsawg thiaj li tau? Yog tias ib yam li thaum koj pib laws cov maj no los mus na yom, koj pib laws los mus es txij li thaum koj pib laws thiab thaum laib kiag daim tiab lawm siv sij hawm li pes tsawg lub hli os? Yog yus txhob txwm los ua xwb ne koj xav tias ntxim yuav siv sij hawm ntev puas cas? Yog koj txhob txwm ua xwb ces nyaj yuav tsis ntev ua li twg hab, ib ob lub peb lub hlis hov ces los. Zoo nkauj nim no mas peb tsis tau pom lawv ua li no dua li na. Tsis tau pom dua li. Tsis tau pom dua li os. Koj muaj lej xov tooj tej thiab? Muaj yog. Ib pliag kuv kom tus niam tais qhia tus lej xov tooj leej twg nyiam hnav no ces hu tuaj na. Cov no mas thiaj yog Hmoob ua tiag tiag na, cov nim no sawv daws hnav hnav nim no ces yog ua, yeej yog Hmoob ua thiab tab sis mas tsis yog cov ntaub, tsis yog cov zoo zoo li no na. Khwv heev yom, los ntaus cov, ntos cov no thiab yom. Tus ntxhais tus twg puas muaj lej xov tooj? Tus no puas yog? Koj sim hais nej tus lej xov tooj rau kuv hab. Koj puas nco qab os? Yog li cas? 97728814 los? Cov tiab no, cov tiab no zoo nkauj kawg na, cov tiab no na. Kuv xav pom daim nws ua laib hnav kiag seb zoo cas yom. Cov no ces mam cab ntaub liab ntaub dub rau los? No cov koj twb ua laib no puas yog? Tseem muaj nyob hauv tsev los? Koj mus nqa tuaj hnav kuv saib seb zoo cas. Nyob li nej no mas thiaj tsis muaj kev nyuaj siab. Peb mas, ua yuav nyob li nej no txom nyem los yus twb tsis muaj chaw siv nyiaj tej, tsis pom kev khwv nyiaj tab sis mas twb tsis muaj chaw siv nyiaj thiab zoo nkaus li yus tsis pom kev vam meej ces zoo nkaus yus tsis muaj ib pluaj siab yuav mus khwv sib xeem rau luag na. Tais tab tom mus nqa. Cov maj, ib yig sawv daws yeej cog maj tag nrho li yom. Cov hlab, cov tawv zoo no xwb xam maj ua tau cov ntaub zoo nkauj mus ntawd na. Cov no yog. Koj yuav cov ntaub lab hauv lug ntsuj lug pub li no, tus nuav nws haj ua nws, tus nuav mas yog tus ntxeev taw es nws ua nws lug txo txhua tug dlaim li hov li no. Ces sab hauv no, cov no tes ua xuv xwb, ho cov no tes ua cab tib yam li hov, kuv yog cov muab cov cab laws tag, cov ciab laws tas ces ua li no ces muab cov ntaub liab los los rau los. Ho cov txaij txaij no ne, yog ua xuv. Cov no, cov no na, cov no na, cov no na. Cov ko yog ua cab li cov. Ciab thiab mas yog. Es cov nws ho laib cov xim txawv txawv li no. Muab, koj muab cov cab hau tseg ne. Hau ces nws tshuav li no xwb los nws tshuav cov kab txaij txaij no xwb yom. Cov cab laws pov tseg tag ces cov txaij txaij no tes yog cov kws koj muab cab, cov txoj kab cab yom. Cov kab cab hov. Yog los. Kuj laib ua xim zoo nkauj li no thiab yom. Ua los zoo nkauj ho, cov tej cov kws ua los dlawb mas dlawb dlawb zoo nkauj ho. Ho cov saum no puas tseem yog cov maj ntawd los? Cov no tsis yog yom. Ntaub yom. Cov no ne yuav los xwb los? Cov ntaub dawb dawb no na. Cov hu no tes yog yus li. Yuav ua tau ib daim tiab no hnav mas nws siv ntau yam ntaub los sib txuam ua ke yom. Peb cov tab Hmoob ces yog zoo li no xwb na, yog ua los ua li hov ces cia li muab hau cab mus tag ces koj ntsws cov ntaub lab no tag ces koj muab xaws, koj muab tus tab ib qho lug, tus cov no ces xaws xuv ua ib tug tab ib qho ces koj muab coj lug txua txua. Ntawm no nws mam txua nws ib yam ntaub yom, ib yam lawm yom. Tus taw tiab nws muaj nws. Zoo nkauj kawg na. Siv sij hawm ntev kawg na daim tiab no. Tus daim tiab tsib xees mas tseem yog tej zaum tseem yog pheej yig yom. Yog los. Leej twg ho nyiam hnav cov tiab zoo zoo nkauj li no no ces ho hu tuaj rau tus xov tooj ntawd ne. Tus niam tais no, ho lub zos no tej zaum muaj ob peb leeg ua thiab yom, coob coob leej ua yom. Tiam sis cov no ces yeej ua laib cov tiab zoo no xwb laib puas yog? Txhua yam Hmoob yog ua tiab ntaub maj ces yeej ua zoo ib yam xwb yom. Los. Koj ua no koj puas tau laib ua rau ua muag rau Hmoob Meskas tej thiab? Tsis tau tuaj yom. Koj, yog kuv thaij thaij no kuv muab tso rau hauv kom Hmoob Meskas lawv pom no koj puas kam thiab? Yog lawv nyiam no lawv yuav yom. Tab sis cov no mus rau sab Meskas tej zaum ib daim 100 dollar lawm los 100 tawm lawm na cov no na. Yog los, yog los, yog los. Tsawg tsawg lub zos thiaj li pom lawv ua li no xwb na, tau toj siab mas thiaj muaj. Yog, ua tsaug tais. Saib ib lwm ntxiv na.